Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 23 tarík September mac 2025, mongolbaror hóborot máze onora beggúnore istikbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolor. ARSA r kobza terrorist Mog bagi AA r gáñthi ekkán Mondu cóoror doine. Terrorist Mog bagi AA Border News Agency r maiyafua journalist ekzonore dóri nizaiyóre becá-becí sáki ókkol goríyóre zar. Cóppiyo cóorot refuji óigiyoi de manúic ókkolor hána fina loiyóre becá-becí dukkór hálot. Terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot hás goríyóre Rohingya ókkolor gór barir girá ókkol zennín asé énnín tuli félaibálla order goríyóre giyé. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA Mondu, Busidong héndilla Arkan state or bútottún 14wán town ar Cán state ottún ekkán cóorore kobza goríyóre loiyóllata héndilla terrorist Mog bagi AA ítara nizor koubai nezamore baniyóre héndilla oinno koum ókkol zennín asé énninore hás goríyóre Mondu, Busidong cóorot máze terrorist Mog bagi AA Rohingya ókkolor uore lattát máze ektorfiya goríyóre becá-becí zulum ottásar goríyóre aiyér de yíanor zoriya héndilla Rohingyar hókkor jomaat Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA ye terrorist Mog bagi AA re zaga bazagat máze héndilla hámela ókkol goríyóre zonor fúañti goto háfta lota terrorist Mog bagi AA loiyóre, ARSA loiyóre zaga bazagat máze héndilla lattát máze hámela ókkol goríyóre giyé de íbat máze Mondu cóoror uttore héndilla terrorist Mog bagi AA r dhoóñr ekkán gáñthire ARSA ye kobza gorí faijjé buli hoiyóre héndilla hóborot máze uddúni ar social mediat máze video loiyóre tuliyóre aiccé de yó héndilla hás goríyóre ARSA r torfóttun aró hoiyóre de héndilla añára terrorist Mog bagi AA ye kobza goijjé de cóor iínore héndilla terrorist Mog bagi AA ye sai saiyóre Rohingya ókkolore zulum ottásar gorédde énninore bondó goríbolla uddúni ar terrorist Mog bagi AA ye kobza goijjé de cóor iínore añára wafes kobza goríyóre loi félaibálla héndilla lattát máze terrorist Mog bagi AA re zaga bazagat máze mari mariyóre zaiyum buli hoiyóre yó lekíyóre aiccé de yó asé. Border News Agency, zibá niki Arkan state ot máze waki ki ki jinis ókkol ór énninore sob somoi tuli dóre de héndilla uggwá hóboror channel. E hóboror channel íbar maiyafua journalist ekzonore terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot máze asimbit dóri nizaiyóre héndilla terrorist Mog bagi AA r Intelligence Unit of the United League of Arakan buli hoiyóre zekkó niki terrorist Mog bagi AA ye department bainné, e department íbat máze nizaiyóre héndilla becá-becí sáki ókkol goríyóre zar buli hoiyóre yó héndilla hóborot máze lekíyóre aiccé de yó asé. Héndilla hás goríyóre terrorist Mog bagi AA ye same Bormar junta military r sorkaror dikká héndilla terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore ze zulum ottásar gín niki goríyóre giyé énnin duniyair muúntun uçíyóre no aiyé fán héndilla terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolore zulum ottásar goijjé de héndilla zaga énninot máze honó journalist héndilla media ókkol zaito no de héndilla cúdumottor terrorist Mog bagi AA ye ze media gín niki banaiyé ítarar under or media ókkol zennín asé e fúdebe énninore zaito de de e nanolla héndilla ar Border News Agency r maiyafua journalist zibá niki Murda buli hoó e íbare noiya elzam lagaiyóre héndilla terrorist Mog bagi AA ye dóriyóre nigiyói de buli hoiyóre yó lekíyóre aiccé de yó asé. Cóppiyo cóorot máze Bormar junta military r sorkar loiyóre terrorist Mog bagi AA loiyóre 2023 ar 24 ot máze héndilla zekkó niki larái goijjé, e larái íbattú duni héndilla aij foijjonto ni terrorist Mog bagi AA loiyóre junta military r sorkar loiyóre zaga bazagat máze héndilla somoi somoi héndilla larái ókkol goríyóre zadde hénanor zoriya héndilla fottí din refuji ókkol boniyóre zargói de héndilla nizor gór bari zaga zobin sáriyóre éçe bútore kessú Rohingya musolman Musolmano asé dé ítarayo héndilla hána fina loiyóre beca beci duk tokolifot asé buli hoiyóre hóborot máde lekíyore aiccé dé asé. Héndilla Bormar janta militeri sorkaror duni héndilla terrorist Mog bagi AA international NGO, INGO ókkolore héndilla aij foijjonto ni honó goliyore modot goríyore zaibolla ejazot diyore no zade ennanor zoriya e Cópiyo cóorot máde zetará niki nizor gór bari sáriyore refuji boni giyói e ítara hána fina ar dabai ocúd gorá héndilla safani héndilla tákibolla zaga héndilla aró insaniyotottún zorurot lagede jinis fottor loiyore beca beci dukkór hálotot máde asé buli hoiyóre héndilla hóborot máde lekíyore aiccé dé asé. Terrorist Mog bagi AA duniyar muúntun héndilla intabit máde zaile héndilla terrorist Mog bagi AA ítara kobza goríyore laikké dé cóor ininot máde zedún oinno koum ókkol asé inin beggún loiyore beci cántir sáñte coexistence goríyore miliyore táker buli hoiyóre héndilla cúndor goríyore lebel diyore hotá hoiyóre zaileyo héndilla hákiki terrorist Mog bagi AA kobza goijjé dé cóor ininot máde Mog ek zat bade oinno zat zedún asé ininore beca beci zulum ottesar goríyore zadde. Ére bútore hás goríyore Rohingya Musolman zetará asé ítarare beca beci zulum ottesar goríyore aiyér. Héndilla Mondu cóorot máde olfo goríyore ze Rohingya gín niki asé e Rohingya inor gór barir gíra ókkol zennin asé eninore tuli félaibolla terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot Rohingya ókkol zetará asé ítara beggúnore dhakaiyore miting goríyore héndilla fottí ekkán farar manúicore dhakaiyore miting íbat máde terrorist Mog bagi AA torfóttun e góror gíra ókkol zennin asé ininore tuli félaibolla order goríyore giyé. Hás goríyore terrorist Mog bagi AA cúdumottor Rohingya Musolman zennin asé eninore be order goríyore giyé dé héndilla oinno zat zennin asé eninore honó héndilla order goríyore no za buli hoiyóre hóborot máde lekíyore aiccé dé asé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.